Apai ti badas ti dikelala kami nengah Anak Tunggal Nuan Tuhan Jesus Kristus. Tuhan ti nyadika Raja ari atas semua raja ba pengidup kami. Tuhan nya ti bekuasa. Tuhan nya ti nemu semua pengidup kami. Indah Tuhan nya ti oh belematika oh ngibun nyaga setiap pengidup kami. Lalu pagi tu Tuhan kami gagit ati datai ngagai Nuan. Indah kami dulu ngemaruhka diri empu di dalam hadirat Tuhan laban kami pechaya Tuhan nya Tuhan ti oh kudus, Tuhan ti bekuasa agung besai ba semua utai. Terima kasih apai. Kami terus besampi awakka gempuru kami pagi tu nyadi gempuru ti luar biasa endur Tuhan ngereja utai ti besai, endur Tuhan ngereja utai ti badas. Awakka oh pengasih nuan nya terus datai ba gempuru kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke pengasih nuan. Indah pagi tu mega Tuhan kami kami nyebut pengering baru datai. Pengerai datai dalam nama Jesus. Lebuh kami nyembah muji Nuan besorak-sorai, kemenangan Tuhan terus terjadi nengah setiap pengidup kami. Iya ti sakit Tuhan ngeraika kami di dalam nama Jesus. Tuhan ngangkatka kami enggau kuasa enggau urapan baru ti datai ari Nuan Apai. Terima kasih Tuhan. Indah darah Tuhan terus nuchi meresi kami. Darah Tuhan terus mungkus ngelindung kami. Oh dalam nama Jesus, dalam nama Jesus. Terima kasih Tuhan. Indah dini-dini endur bala raban kami ti enggau kami pagi tu. Baik nya enggau kami secara online. Oh indah enggau kami ditu pagi tu mega Tuhan. Oh nadai siku kami dikelawangka ulih kuasa Nuan. Terima kasih Apai. Terima kasih. Kami pechaya awakka pengasih Allah Taala ti chukup besai. Pengasih nya kami ngambi iya, kami ngempu iya. Laban kami nemu kami anak ti dikerinduka Nuan, indah anak ti balat dikerinduka Nuan, sampai ke Nuan empu Tuhan meri pengidup nyawa Nuan awakka kami bisi pengidup di dalam Nuan. Apai, terima kasih, terima kasih Tuhan, terima kasih laban pengasih Nuan, pengerindu Nuan nya enda ulih disebut kami leka enggau leka jaku mensia. Tang pengasih Nuan ngelui ari runding kami, ngelui ari peragam ati kami. Nuan, Nuan nya meh semua iya. Terima kasih Apai. Terima kasih, terima kasih ke berekat Nuan. Berekat ke gempuru kami tu ari pun sampai ke penembu iya. Indah kami besampi ngelalu kawa ke leka jaku Nuan, Tuhan, kami deka ninga iya. Nyadi leka jaku ti idup meri pengidup ngagai kami. Leka jaku ti baru nya, oh, meri penerobosan ngagai setiap pengidup kami. Indah awakka mata ati kami tebuka lalu terus merening pengamat ti datai ari Nuan, Tuhan. Nya ti mai, oh, perubahan, ngubah pengidup kami, Apai. Terima kasih. Berekatka pastor kami lalu berekatka setiap iku bala raban kami, oh, pagi tu, Tuhan Jesus. Terima kasih, Apai. Kami meri puji ngagai Nuan siku aja, semina dalam nama Nuan, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami dah besampi. Amen. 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 Haleluya. Pagi tu aram kitai sekali baru kitai meri terima kasih ngagai Tuhan. Kitai manjung puji hosana ke Raja kitai. Aram kitai nyambut. Aram kitai nyambut Tuhan Raja. Aram kitai muji nama Iya. Iya ti pemadu mulia, Iya ti pemadu kuasa. Jesus, Jesus, Jesus nama Iya. Sekali baru aram kitai nyambut Tuhan Raja. Aram kitai nyambut Tuhan Raja. Aram kitai muji nama Iya. Iya ti pemadu, Iya ti pemadu mulia, Iya ti pemadu kuasa. Jesus, Jesus, Jesus nama Iya. Puji Hosana, Hosana. Puji Hosana. Ya perintah Yang pemulia Ya Ya Tuhan Allah Ta'ala kita Nama yang berkuasa Yang pelepas kita Pemadu kering Nadai kau mati Ya Allah Ta'ala kita Ya udah menang Atas semua pengawaian Pemadu kering Nadai kau mati Ya Allah Ta'ala kita Nama terbilang Jesus Raja semua raja Pemadu kering Pemadu kering Nadai kau mati Ya Allah Ta'ala kita Ya udah menang Atas semua pengawaian Pemadu kering Nadai kau mati Ya Allah Ta'ala kita Nama terbilang Jesus Raja semua raja Allah Ta'ala kita Allah Ta'ala kita Allah Ta'ala kita. Pemadu kering Nadai kau mati Ya Allah Ta'ala kita Ya udah menang Atas semua pengawaian Pemadu kering Pemadu kering Nadai kau mandi Ya Allah Ta'ala kita Nama terbilang Jesus Raja semua raja Allah Ta'ala kita Allah Ta'ala kita Allah Ta'ala kita Allah Ta'ala kita. Thank you Jesus. Terima kasih. Kami beri terima. Kami rindukan Pemanan Ku rindu Ku rindu nuan Pengasih nuan enda habis Pengidupku Dipegai jari nuan Ari maya aku dani Atai suntuk ari Ku belagu Ke pemanah nuan Tuhan Sekali agi Ku rindu nuan Ku rindu nuan Pengasih nuan enda abis Pengidupku Dipegai jari nuan Ari maya aku dani Nadai suntuk ari Ku belagu. Tiap lutut deka betelut bawa Yesus nya Tuhan, Raja atas segala raja. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Dalam kita nyembah muji Allah Taala, kita deka meri piring ti pemadu iya manah ti bebau rengut lalu ngerinduka Tuhan. Sediaka ati kitai nyembah ngena pemeri kitai. Haleluya Jesus. Kita merening Allah Taala. Jesus. Amen. Yes. Ku meri puji ngagai Nuan Tuhan ke pengasih Nuan ku belagu muji nama Nuan ti kudus. Laban Nuan pemendar aku Ngagai Nuan aku arap Naka meh mulia Nuan Tuhanku Ku rindu madah ke Nuan Ninggika Nuan Tuhan Lebih ari langit Pemesai Nuan Tuhan Lebih ari dunya Ninggika Nuan Tuhan Lebih lebih ari langit Mulia Nuan Mulia Nuan Tuhan Lebih ari dunya Ninggika Ninggika Nuan Tuhan Lebih ari langit Pemesai Nuan Tuhan Lebih ari dunya Ninggika Nuan Tuhan Lebih ari langit Mulia Nuan Mulia Nuan Tuhan Mulia Nuan Mulia Nuan Tuhan Mulia Mulia Nuan Tuhan Lebih ari Lebih ari dunya. Nang amat Tuhan. Mulia Nuan lebih agi ari dunya tu. Pemesai kuasa Nuan lebih agi ari ti ulih dipeda kami ba dunya tu. Nya alai kami meri puji, meri basa, meri mulia ngagai Nuan siku aja. Terima kasih Tuhan ngagai semua jari ti udah ngenjuk piring pemeri pagi tu. Berkat semua pemeri tu enggau berkat ti belimpah-limpah. Kena ngerembai ngan mesai lalu lebih agi ari nya Tuhan kena mai genap iku jiwa ngelala sapa Jesus nya. Kami besampi Tuhan taun tu taun. Tuhan. Taun ti belipat kali ganda. Taun Tuhan ngayanka pemanas enggau pemesai sereta mulia Iya ngagai genap iku kami ti arapka Nuan. Taun nya, Injil dikelala sereta ditemu semua bansa. Tuhan terima kasih. Setiapka ati kami, siapka pengering kami. Oh Tuhan, sikap kami enggau penemu. Oh enggau pengering, enggau penalam leka jaku Nuan dalam pengidup kami. Laka kami besedia nyambut utai ti besai disediaka Nuan ba pengidup genap iku kami. Terima kasih Apai. Puji basa mulia agi jari Nuan. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi. Semua nyebut Amen. Haleluya. Tepi jari ke besai ngagai Tuhan pagi tu. Haleluya. Jesus terima kasih manas Tuhan. Okey kita tahu duduk dulu. Haleluya. Lalu pagi tu mega kita bisi uh, perjamuan kudus tauka ngambi pemakai begulai pemakai Tuhan begulai pagi tu. Lak ke kita mansik ati kita. Lak ke kita nyediaka pengidup kita. Lak ke leka jaku Tuhan pengawa ti dikereja kita pagi tu besai nerti ba pengidup kita. Haleluya. Jesus terima kasih. Amen. Amen. Lalu ngatuk lalu ke pastor. Senia pastor kita datai. Aku mai kita muka ngagai uh, Injil John bab ti keenam. Ba Injil John bab ti keenam bepun ari ayat ke-47. Injil John bab ti ke-6 bepun ari ayat ke-47. Enggau bendar aku madahka kita, iya ti arap deka bulih pengidup meruan. Aku tu mah roti pengidup, ku Tuhan Jesus. Sida aki ini kita makai mana di menua puang tang sida mati, tang ruti ti datai ari serega, barang sapa ti makai iya enda tau mati agi. Ruti ti datai ari serega bejaku pasal Jesus Kristus ti datai ari serega. Lebuh kitai ngambi iya, kitai enda tau mati agi. Ayat ke 51, Aku tu mah ruti ti idup, ti meruan atauka ti nurun ari serega. Barang orang ti makai ruti tu deka mengkang idup belama. Ruti ti deka diberi aku iya nya tubuh aku empu. Ngambika dunya tau idup. Ngambika dunya tau idup. Ayat 4 53, ku Jesus bejaku enggau sida, Enggau bendar aku madahka kita, enti kita enda makai tubuh Anak Mensia lalu ngirup darah iya, kita deka nadai pengidup dalam Kita, barang sapa ti makai tubuh aku lalu ngirup darah aku, bisi pengidup ti meruan, lalu aku deka ngangkatka iya ari mati lebuh maya pengujung dunya. Laban tubuh aku nya pemakai ti bendar lalu darah aku nya utai ti diirup ti bendar. Barang sapa makai tubuh aku lalu ngirup darah aku, deka idup dalam aku lalu aku deka diau dalam iya. Apai ti idup udah ngasuh aku lalu ketegal iya mega aku idup. Baka nya mega barang sapa ti makai aku deka idup laban aku. Tu mah ruti ti datai ari serega. Haleluya. Leka jaku Tuhan chukup jelas madah ngagai kitai dalam jamuan kudus. Roti tu iya nya tubuh Kristus. Lebuh kitai ngambi roti, jaku Tuhan dia madah kitai ngambi ngambi tubuh iya. Iya ngambi tubuh iya, ngambi tubuh Jesus. Iya tudah nyadika penebus kitai. Iya ti nyadika genselan kitai. Iya ti nyadika piring dinjukka kitai. Lalu udah nya iya madah ai anggur tu tu iya nya darah iya. Darah iya ti udah nuchi meresi pengidup kitai. Lalu lebuh kitai ngambi jamuan kudus tu, jaku Tuhan madah kitai ngambi iya penuh enggau basa. Nama kebuah enggau basa? Laban kitai ngambi tubuh Anak Tuhan iya nya Jesus Kristus ti nyadika penebus, ti nyadika piring ti udah nguduska pengidup kitai. Nya kebuah iya nyebut iya ti lama nadai agi ba pengidup kitai, lalu iya ti baru udah datai. Pengidup ti lama iya ti mai pemati udah nadai agi. Pengidup ti baru iya ti mai pengidup udah datai ba pengidup kitai. Dalam jamuan kudus, kitai ngingatka penemu pengawa Tuhan ba kayu regang nya iya ti meri meri pengidup pengidup ti kekal belama iya ngagai tiap iku kitai ti arap. Sapa ti tau ngambi jamuan kudus ngagai tiap iku orang ti udah nerima iya nyadika Tuhan enggau Tuan pengidup sida iya? Enti kita bedau nerima iya, nengguai dulu okay ngagai semina kitai ngagai kitai ti udah nerima iya. Enda milih hari ni penatai kitai, asal kitai udah nerima Jesus Kristus nyadika Tuhan enggau Tuan pengidup kitai. Tuhan Jesus terima kasih ke pemanah Nuan dalam jamuan kudus Nuan ngingat ke kami Tuhan Nuan mati ba kayu regang nebus nebus dosa kami nyadi ke piring dinyuk ke Apai oh kena kena ngambi kami ari kuasa pemetang lalu ngemai kami ngagai Perintah penampak Anak Allah Taala iya nya Jesus Kristus. Tuhan terima kasih lalu darah tuchi Nuan nuchi kami ari punyuh pala datai ngagai ujung kaki. Diatu kami dikumbai kudus di dalam Nuan Tuhan. Terima kasih Jesus. Kami meri basa, kami meri meri mulia semina semina ngagai Nuan siku aja. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Amen. Aram kita ngambi sertai. Darah nuan nuci aku Darah nuan meri pengidup Darah nuan nganti aku nyadi ke selang pengidup nuchi aku putih ari salju. Ari salju Jesusku Genselan ti berega. Darah nuan nuchi aku. Nyadi ga meri pengidup darah nuan ganti aku nyadi ga selang pengidup Nuchi aku. Putih ari salju, ari salju. Jesusku genselan ti berega. Amen. Amen. Endang amat Tuhan nuan mah genselan kami ti berega. Chukup balat berega. Nadai utai ti ulih dibanding lalu nadai tandingan iya ba ba dunya tu Tuhan. Nuan mah. Genselan ti berega. Ti nuchi meresi pengidup kami, lalu semua utai ti ngikat kami nadai agi. Semua utai ti nanchang kami nadai penti pemali nadai agi. Semua kuasa pemetang ti ngulun nadai agi. Laban dalam Nuan kami bisi pengelepas. Nuan mah genselan kami ti chukup balat berega. Tuhan terima kasih. Kami meri basa, meli meri mulia semina ngagai Tuhan Jesus. Di dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami, kami enda besampi. Semua nyebut Amen, amen, amen. Haleluya. Kitai mega deka ngangau ke bala anak kitai datai ke mua. Sebedau sebedau sida iya ngagai uh, Children Church sida iya, kitai deka besampi ke semua bala anak kitai. Rindu mega peda meda semua bala anak iya ya generasi ti baru iya rindu meda sida iya gagit datai ngagai gereja ninga jaku Tuhan. Haleluya. Aku nyau ingat ka lebuh ngangau sida kitu ingat ka mimpi Elder Daniel ya so nya alai nya nya mimpi nya baka ke jaku uhh tangkan ngagai kitai lalu uhh kitai mesti ngelindung ngelindung anak kitai ari semua kuasa ti deka ngerumpak sida iya. Tuhan Jesus terima kasih ke semua bala anak-anak kami ke ba mua ditu Tuhan. Lalu sampi aku awak ke nuan merekat sida iya enggau pemanah nuan enggau enggau uhh leka jaku nuan pagi tu leka jaku nuan ti nempa ngaga pengidup sida iya lalu pengidup sida iya amat-amat nitihka plan nuan perambu nuan ba pengidup sida iya Tuhan. Berekat semua bala cikgu ti ngajar sida iya pagi tu enggau penemu dalam awakka semua leka jaku nya nyadi ketengau lalau semua bala anak kami nuju ngagai pengidup ti meruan. Dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami, kami udah besampi. Semua nyebut Amen. Amen. Okay. Bye bye. Puji Tuhan. Padah ngurus pihak Tuhan kitai badas. Amen. Ba minggu-minggu ti ke udah nyi kemari aku besemaya deka uh, laban bedau bisi peluang bekunsi ke pejalai Ngagai Timor Leste kin ngagai laban ke mayuh nal pengawa kitai. Ngagai terima kasih udah besampi ke aku kin. Ya pengelama dua minggu dedin tang bini aku dia sebulan ngagai iya dedin lalu baru udah datai begulai enggau Jemima kemari. Ensana, ensana okay. Ya, lalu uh, cukup manah. Nama titik nyadi dedian aku bisi mega peluang bekunsi enggau bala uh, university student dedian kita bisi dua iku kita Iban. Siku jadi ngurang din. Okey, lalu nemu leka jaku orang din, leka jaku terkumai totun. Ya. Okey, uji sebut totun pia. Okey. Okey. So nya leka jaku orang din. Okey, so siku kita Iban ya uh, jadi enggau orang din. Okey, tang siku agi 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 bujang meh dah ya. Lalu aku aku uh, uh, berkongsi enggau bala university student ti alai seduai ke mela. Lalu uh, udah nya Chukup gagit nal ati iya manah nal betemu taja nadai mayuh sida iya tang rindu nal. Udah nya bisi peluang betemu enggau pastors, dua iku pastor. Ya siku pastor Baptist dedin ya lalu iya madah laban orang din ngena jaku bahasa Indonesia ya sida iya nemu okay lalu enti bala kin ila nemu jaku bahasa nemu jaku orang din. Okay lalu manah nal madah pak enti datai baru ila madah mesti ku iya dua minggu madah dulu awak ke kitai ngaga pelayanan ke kampung kin nya iya bai orang ke kampung. Okay so kampung redin menua redin uhh kurang lebih enggau kampung kitai ditu mega lah okay. Ya lalu lalu sampi awak ka Tuhan chukup bekereja da din. Lalu nyangka bisi peluang baru taun nyin ila kini agi laban dua iti gerija tu ka combine sida iya ngadu ka pengawa ba nembiak ba university student lalu nya utai ti nyadi da din. Wow terima kasih Tuhan. Amen. Kala kitai Kitai Iban ngadu ke utai ba menua tasik padah ngurus pia kala. Okay. Ukai kitai ngi ninga ngi orang bukai aja kan. Ya, ba menua Timor Leste mayuh bala sida ari Singapore datai kin. Okay numbuh ke gereja dedin lalu uh, aku percaya Tuhan mega ngena bala Iban. Amin. Indah Iban dua iku tu ya, terkena Tuhan cukup gagit aku meda pengawa seduai dedin. Pagi tu, aku deka bekunsi bejaku pasal diatu meh maya iya. Padah ngurus pia, diatu meh maya iya. Ingal agi, diatu meh maya iya. Aku ngambi tu ba bup Pengajar. Aram kitai bediri. Lebuh kitai bediri, kitai macha leka jaku tu. Okey, begulai. Sehari nya enggau nembiak aku mega macha leka jaku tu begulai enggau sida iya. Ya, lebuh seminar next gen. Ya. Okey, kitai macha tu enggau inggal. Satu, dua, tiga. Nya alai, kingatka Allah Taala ti udah ngaga nuan kala lebuh nuan agi biak, sebedau nuan merampau diau dalam hari enggau taun ti deka datai, lalu nuan nyebut, Aku nadai kala lantang. Peratika leka jaku dia, merampau. Okey. Uh, lama nak kala ninga jaku merampau ne ya. Okey. Peratika leka jaku dia. Tambah English nyelai agi. Ya, anang nganti kita nya tuai. Ya. So leka jaku ditu bisi tiga iti. Lebuh maya kita agi bediri tu au, Tuhan ngasuh kitai nombor satu leka jaku dia nya alai kingat ka Allah Taala ti udah ngaga nuan. Nama reti jaku nya? Ya, iya ngasuh kitai betumbuh di dalam iya. Ya. Ngelala iya. Sebedau tuai, sebedau laun. Lebih agi ngagai orang ke biak. Thank you. Ya, ngagai orang ke biak. Laban ti maya kita nyudah tuai, nya kelaka jaku dia merampau. Reti jaku nya nyu nadai daya agi, mayuh nal pengelemi, mayuh nal pengurang. Ya. Agi anang ka nyerah ke pengidup diri empu nyu udah tuai. Diatu maya kitai nyerah ke pengidup diri empu. Amen. So nyerah ke pengidup diri empu awak ke kitai dikena iya nyadi ke pengubah. Amen. Lalu nya lalu ngelala diri empu. Lalu nya ti ngasuh kitai enda senang diubah diubah tang kitai ti nyadi ke pengubah. Sebedau nya aku teringat ke kesaksian siku menyadi ba institusi ditu, siku nembiak final year dinga tu final year. Lalu final year orang exam. Tang tudah tuai enda datai ngagai exam atauka lebuh datai sekali mega laun nama kebuah nyau mabuk. Anak ke ti ban ba institusi ba ditu Kuching ditu. Mabuk. Final year. Nama penyadi? Iya mega dibuai orang. Nama penyadi iya dah? Masa depan cerah atau ke gelap? Ya. So, poin nombor dua. Lagi kita ngenalam ke nya. Poin nombor dua. Leka jaku ditu mega ngingatka kitai, datai maya udah tuai kitai enda tekereja ke utai. Kitai nyau enda nama tadi? Tekereja ke utai. Lebuh maya kitai agi kering nya mia dah. Lebuh maya kitai agi rumpas nya mia. Kitai tu ngena pengidup kitai. Anang ngena sisa sisa pengidup kitai baru deka nyerah. Nemu jaku sisa kan? Tugi iya, laluh iya. Baru kitai deka nyerah pengidup derempu ngagai Tuhan. Ya. Kedua iya madah, okay, nganti ku udah puas ngirup ku iya baru ka datai ngagai Tuhan anang pia iya. Okay. Nombor tiga nama agi ti Tuhan ngingatka kitai ditu ba genteran tu. Ba ayat ditu mega ngingatka kitai berapa beguna pemun kitai dalam iya. Pemun kitai iya nya ingatka jaku Tuhan ti munyi tu, tukuh pendiau kitai begantung ba utai ti ditemu kitai padah ngurus pia. Tukuh pendiau kitai begantung ba utai ti ditemu kitai. Chara kitai ngemai pengidup begantung ba sapa ti ditemu kitai. Enti kitai nemu Allah Taala hundred percent pengidup nuan nitihka iring Iya. Enti nuan jauh ari Iya, hundred percent pengidup nuan diiring ulih utai ti dipelajar nuan, ari utai ti ditemu nuan. Iya ti ulih mempengaruhi pengidup nuan. Tu diambi ku ba jaku dalam tu au, tukuh pendiau kitai begantung ba utai ti ditemu kitai. Reti leka jaku tu, kitai enda ngereja utai ngelui agi ari utai ti ditemu kitai. Kitai enda ngereja utai ngelui agi ari utai ti ditemu kitai. Jaku Tuhan madah, dia enu ati kitai. Nya ba dia kitai beamat amat mantai ke peluh kitai, mantai ke pengering kitai, mantai ke pemeri ti udah diberi Allah Taala ngagai kitai. Nama utai dipeda kitai nya dia meh utai ke dikereja kitai. Tuhan Jesus terima kasih ke leka jaku ti udah dayan ke nuan. Berekat jaku, berekat sharing pagi tu Tuhan. Awakka tiap iku kami Tuhan Jesus bepegai ba pengamat jaku Nuan. Jaku Nuan nya nyadi kelalau pengidup kami. Anang ngasuh kami limpang ke kiba tauka ke kanan. Awakka pengidup kami terus kering sereta berani di dalam Nuan Tuhan. Laban semina orang ti ngelala Nuan sida deka ngereja pengawa ti besai. Daniel 11:32 Nya jaku Nuan Tuhan. Orang ti ngelala Tuhan di sida iya ti berani enda sama enda sebaka enggau enggi dunya tu laban perening sida iya ba pengidup ti kekal belama iya. Jesus berekat tiap iku kami ditu. Enggau berekat ti datai ari Nuan, dalam nama Jesus Tuhan enggau Pengelepas kami, kami enda besampi. Semua nyebut, Amen. Aram kitai duduk. Ba pengajar 12 ayat ke satu tu, okay, poin nombor satu ingat ke tu, Allah Taala ngasuh kitai ingat ka Allah Taala ti udah ngaga kitai. Nama reti leka jaku nya? Ingat ka Allah Taala ti udah Ngaga kitai. Reti leka jaku ditu, iya ngasuh kitai nemu identiti diri empu. Padah ngurus piak, identiti diri empu. Nama reti jaku identiti dah? Ya, padah ngurus piak, nama reti jaku identiti? Aku nanya anak, anak pandai bala anak tu. Okey, anak nama reti jaku identiti nak? Ha? Tinggal agi. Ah, nemu sapa kitai tu? Ah, nama ke sapa sapa kitai dalam Tuhan. Nemu identiti kitai. Lebuh kitai udah nerima Tuhan, nama identiti kitai? Sapa kitai? Anak Tuhan. Ya, anak Tuhan. Lalu lebuh kita nemu diri empu anak Tuhan, nemu identiti diri empu, lalu dia kita deka ngasika enti iya anak bisi sapa? Bisi apai. Dia kita deka ngasika utai ti ko apai kitai. Amin. Tang bekeni ke kitai ngasika jaku apai dah? Ku nanya, bekeni ke kitai ngasika jaku apai? Ha? Lebuh kitai ninga. Ya, lebuh kitai ninga. Amin. Lebuh kitai ninga jaku apai. Ari ni pengarap datai? Ari kitai ti ninga. Ya, lalu lebuh ba hari ni kitai ulih ngasi ari kitai ti ninga. Lalu enti kitai enda ninga, bekenika kitai nemu sapa kitai tu di dalam Tuhan. Jako kitai, Eh, aku ngagai gerija aja ngari minggu orang laban orang bukai ngagai gerija, ngagai gerija mega aku niti iya. Tauka, aku ngagai gerija laban aku tu kenu orang Kristian. Ya. Dinga, kitai ngagai gerija laban kitai tu ngelala sapa Allah Taala kitai. Amin. Ngelala reti jaku aku dia iya nya kitai ti ngagai gerija kitai bisi kaul ti idup enggau Allah Taala kitai ti ke idup. Lalu lebuh kitai bisi kaul enggau Iya, kitai nemu sapa Iya, kitai nemu sapa kitai di dalam Iya. Lebuh kitai nemu sapa kitai di dalam Iya, kini-kini kitai ngemai pengidup kitai. Kitai nemu identiti diri empu. Ya, kitai nemu sapa kitai. Kitai nemu sapa mega orang ba dunya. Kati kitai ti nemu sapa Allah Taala deka dikesemakaka, nemu jaku nya? Sebaka, okey, enggau chara orang dunya mai pengidup sida iya? Aku nanya baru, kati kitai tu ulih dikesamaka enggau orang ba dunya tu? Nama kebuah dah kitai enda sama laban nilai orang ba dunya tu nilai sida iya, sida iya ngemai pengidup nitihka utai ti ditemu sida iya mega. Enda iya nitihka nama tadi? Nitihka utai ti ditemu sida mega. Lalu kitai ti nemu Allah Taala, kitai ngemai pengidup kitai nitihka utai ti ditemu kitai mega, bela-bela nitih. Tang utai ti dititihka kitai iya nya pengamat leka jaku Tuhan ti besemayaka pengidup. Utai ti dititihka sida iya ba dunya tu pengamat ajal dunya ti dinga tepantup utai ke ulih sida iya tepantup. Sebut leka jaku tepantup. Nama reti jaku tepantup? Teketu. Stop. Ba dunya tu. Nya kebuai, nya kebuah lebuh sida iya ninggalka dunya tu. Abis meh dunya aku ku iya dah. Enda iya? Abis meh dunya naka nya. Tang enda ba kitai ti ngelala Allah Taala, kitai enda abis. Tang baru pemun iya. Enda iya? Baru pemun iya. Dunya tu dunya pinjau. Dunya teka datai dunya kekal. Siti ni utai ke deka dijuluk kitai, kitai ti ngelala Allah Taala, iya ti kekal belama iya. Nama reti jaku kekal? Kekal. Ya. Reti nya enda nemu ngetu. Ba dunya tu nemu ngetu. Udah kitai kobos ba dunya tu, kobos iya nadai nadai agi. Enda iya? Ha. Leka jaku ditu. Nya kebuah poin nombor satu tu, kitai mesti nemu identiti diri empu. Sapa kitai dalam Tuhan? Lebuh kitai nemu kitai tu dalam tu sapa kitai, nya ti ngasuh kitai berani enda sebaka enggau ngi dunya tu. Temalam aku ninga Idris Datuk Idris Jala. Uh, bekunsi. Leka jaku dikena dia madah komando Kristian. Okey. Uh, tang utai ke sebut iya iya nya tu. Bejaku ke pasal identiti iya di dalam Tuhan. Wow, aku ngelala. Laban orang ti meri, meri jaku tanya ngagai iya, bekeni ke dik menangani semua utai tu. Ya. Laban nemulah utai ti nyadi ba Malaysia tu nuan ngaduka pengawa ti chukup bala besai. Enggau MAS, nukal MAS kemari. Udah nya ba nama agi, mayuh agi pengawa bukai ba pandu, mayuh agi pemandu kan. Ya, mayuh agi. Lalu lebuh iya nerangka pasal iya menegakkan kebenaran, asai wow orang tu. Udah nya sebedau nya iya nerangka Bekenika personal atauka pertemuan peribadi iya enggau Tuhan nya ti ngasuh pengidup iya kukuh dalam Tuhan. Ingat menyadi dinga tu. Ba ajar ditu mega ukai semina iya ngasuh kitai nemu sapa pengaga kitai tang mega ngasuh kitai nemu tuju kebuah iya ngaga kitai. Sebut leka jaku, tuju kebuah iya ngaga kitai. Tuhan nempa ngaga kitai ukai kebetulan. Padang orang sepiak ukai kebetulan. Iya penuh enggau reti. Aku teperansang lebuh maya next gen tu tadi. Next gen tu tadi Pemulai bala rindu tu. Kita nemu nama kesaksian lebuh sida iya tu kesaksian bala nembiak ti pulai ke Miri. Maya next gen ditu sida iya wow nang concentrate amai ya Tuhan bekerja enggau sida iya. Siku nembiak Tuhan, anak Tuhan ditu. Okay. Tuhan, ya, nama utai dipeda iya, ku iya madah, aku enda meda gamal Tuhan, ku iya, tang aku tak meda jari orang. Lebuh iya meda jari orang nya, okey, tekalam nya dalam roh dia, nya jari Tuhan Jesus. Lalu nya ti ngasuh iya tak nadai pengering agi, ku iya. Tak nadai pengering agi, tubuh iya tak lemi. Ya. Lalu iya ngasaika dalam roh iya din, ba maya hari nya laban aku ti ngemai iya, iya enda ulih madah hari siti iya sembiang enggau kita ditu hari Minggu, maya nya aku nanya nama utai ti nyadi. Bepun hari nya iya madah, Pastor, aku ka nyerahka pengidup aku dikena Tuhan. Anak tu, wow. Pastor, aku belajar ke Kuching enda lama da. Tang aku ngena pelajar ku aku tu kena aku nyikap diri empu kena aku mela Allah Taala. Wow. Iya ditegu Tuhan. So, bala ari Miri tu tadi pulai ke Miri lalu meri kesaksian. Kita nemu nama ti ti nyadi. Ari kesaksian sida iya pulai hari minggu tu maya hari minggu nya, lima iku nembiak Tuhan nerima Tuhan maya nya. Wow, puji ke nama Tuhan. Amin. Lima iku nembiak iya ti enda enggau kitu bala ke tinggi tinggal din. Lebuh sida bekunsi, orang nya ditegu ulih Tuhan. Aku nanya, kati ulih Tuhan ngena bala kitai anak? Kati ulih Tuhan ngena kitai? Yes. Wow. Ba church kitai ditu, okay, berat gamal aku ka berandau enggau kita, ka follow up tu au. Bisi tiga iku bala kitai anak deka nyerah ke pengidup diri empu aku tu ka dikena Tuhan. Nyangka udah tu lagi betemu enggau pastor. Au. Okay, kita nemu sapa kita, ya. Okay, kita nemu. Aku ka berandau enggau kita nama kebuah ka follow up. Nama kebuah awakka api ti udah di dipun dimun ke ulih Roh Kudus Tuhan awak ke nya mau semau. Padah orang di sepiak mau semau. Amin. Haleluya. Nombor dua, okey, nombor okey, okay, tu agi nyambung nya tadi. Nah, semina ba iya aja kitai bisi pengidup ti penuh enggau reti. Pengidup ti dikena ngemulia ke nama Allah Taala. Semina di dalam Tuhan aja pengidup kitai penuh enggau reti. Our life full of meaning and satisfied. We have satisfaction. Kitai bisi puas dalam Tuhan. Semua utai ke diberi dunya tu nadai ngasuh kitai puas. Nadai ngasuh kitai puas. Iya ti ngasuh kitai puas iya nya lebuh kitai nitihka peneka Allah Taala. Endang amat, Tuhan ngengkah kitai ba ba kereja ditu, ba kereja nya, ba nama dini alai. Tang ba alai kitai ti gawa da dia, dia kitai nyadi perengka ti dikena Allah Taala ngemuliaka nama Iya. Amen. Nombor dua, ni maya kitai nyerahka pengidup kitai dikena Tuhan? Padang urus pia, diatu meh maya iya. Nama kebuah aku nyebut diatu meh maya iya? Jelaka jaku orang malam tidak berbau. Nama reti jaku nya dah? Ha? Kitai enda nemu nama utai ti nyadi kan? Amat enda? Sapa nemu utai ti nyadi? Ya. Kitai enda nemu nama utai ti nyadi. Tu lama udah tang ku ka bekunsi enggau bala. Kami ngagai Mount Mulu. Ngena helikopter, oh manah enti nama enda disebut dunya pama ngena helikopter rindu kan kitai ke enda kala. Neh ya. Pelaba aku nya kedua kali ngena helikopter. Tang maya nya lebuh kin oi ga rindu enda begulai enggau sida iya. Tang udah helikopter nya ngengkah ke kami ba Gunung Murut ngambi Presiden SIB uhh Khalid Besar maya nya ngambi iya kin ba maya-maya ingat iya ngasuh nyadi ke iya ngemai music ti dikena kami dia, PA ti dikena kami dia lalu iya mega nyadi uhh orang ti muka iya besampi ke maya nya laban nya seminar sampi. Tanda mukai-mukai kami aku bedau ngengkah ke biak agi nemu lepa orang kitai datai orang baru datai diambat orang ditabi orang semua laban orang ti ngalai ngambi iya enda jauh. Nama ti tai nyadi helikopter ti ngambi iya maya nya berita madah helikopter meletup pastor mati. Wow. Dinga tu. Enda milih pastor, enda milih rayat biasa pamai udah maya iya, maya iya iya. Enda milih tuai, enda ulih biak pamai udah maya iya, maya iya iya. Okay? So nama utai ku aku ditu dah? Utai ku aku tu kitai enda nemu ni maya. Tang maya utai ke diajar aku pagi tu Ni maya kitai nyerahka Tuhan ngagai pengidup kitai ngagai Tuhan. Tu mah maya iya kitai deka serius enggau Tuhan. Anang bemain enggau gerija. Padang urang sepiak anang bemain enggau gerija. Okay, don't play church. But be serious. Awakka kitai amat serius enggau Allah Taala kitai, enggau Tuhan kitai. Amen. Yes. Reti jaku nya enggau bamat amat kitai nemu deka nemu iya. Lebuh kitai bamat amat nemu iya, nya ti leka jaku ti munyi tu, We have more of Jesus in our life. Lebih mayuh agi Tuhan Jesus ba pengidup kitai. Lebih mimit agi nilai dunia tu ba pengidup kitai. Amen. Yes. Lalu dia kitai enggau pengabis iya deka ngena pengidup kitai tu. Dikena ulih Allah Taala. Dikena ulih Tuhan. Nya mah pengidup kitai. Ba dua Korin, ba dua Korin enam ayat kedua nyebut munyi tu, sebut ke jaku dua Korin. Aram kitai macha begulai ayat ke bab ti keenam ayat kedua. Satu, dua, tiga. Laban Allah Taala bisi nyebut, Ba maya ti patut, Aku udah mendingka kinuan, lalu lebuh hari pengelepas Aku udah nyaup nuan. Dinga kita, tu meh maya ti patut. Tu meh. Hari Pengelepas. Enda nya jaku Tuhan madah madah? Tu mah nama Hari Pengelepas. Ya. Now, perati ke leka jaku ujung dia. Dinga kita. Tu mah maya ti patut. Tu mah hari pengelepas. Ni maya kitai nyerahka pengidup diri empu ngagai Tuhan dikena Allah Taala. Tu mah maya iya. Amin. Tu mah maya iya. Anang terunda-runda, anang tetitih-titih, anang mudah diubah, Tang kitai ti nyadika pengubah. Amin. Anang terunda-runda tang kitai ti madahka pengamat nya ngagai orang. Reti terunda-runda kitai nitihka ni utai ku orang nya ku kitai. Reti jaku di dia, nama reti jaku nya? Kitai enu nadai nilai. We don't have value in our life. And when you don't have value, you tend to compromise. Enti kitai nadai nilai ba pengidup kitai, kitai deka bekompromi, kitai deka bewit paut, kitai deka tetitih-titih ke pengawa orang. Nya kebuah leka jaku ditu, ni maya kitai patut nyerah diri empu? Ba maya kitai nemu pengamat nya. Ba maya kitai nemu pengamat. Nya kebuah leka jaku Tuhan madah, lebuh maya kitai nemu pengamat, pengamat ngelepaska kitai. Ngelepaska kitai ari nama? Ngelepaska kitai ari utai ti nekul, nanggul pengidup kitai. Ngelepaska kitai ari semua road block pejalai singkang pengidup kitai ba dunya tu. Amin. Wow. Ba dunya tu. Lalu lebuh kitai bisi nilai nya, dinga kitai ngiga ruang enggau peluang ngereja pengawa badas iya ti udah diterangka leka jaku Tuhan ngagai tiap iku kitai ti arap. Nama kebuah? Laban nilai leka jaku Tuhan ti nyebut munyi tu, Semua pengawa kitai ti badas nya enda pulai ke pengelebu pengidup kitai. Iya deka ngupah kitai ba dunya tu enggau ba dunya ti deka datai. Tuhan deka ngupah kitai. Dinga, jaku Tuhan madah, semua semaya iya amat magang. Kitai nyebut amen ngagai jaku semaya iya nya, pulai ke mulia iya. Ya, pulai ke mulia sapa? Mulia Allah Taala. So ngagai kitai ti udah ngelala Tuhan, nemu pengamat, nemu pengamat ti udah ngelepaska kitai, majak deka nemu iya. Majak deka nemu pengamat. Mayuh agi penemu pengamat nya ditemu kitai, berubah agi pengidup kitai. Ingat, kitai dikumbai penampak enggau garam. Reti jaku nya, mayuh agi pengamat ke ditemu kitai, tampak agi pengidup kitai, bebenang agi pengidup kitai, madahka pemendal, madahka pengamat, madahka jalai, tuju jalai ti betul, ukai tuju jalai ti menyimpang. Amin. Tu mah pengidup kitai ti ngelala Allah Taala. Nya kebuah aku nyebut tadi, anang memain enggau gereja, don't play church, be serious. Awakka kitai belajar serious deka nemu Tuhan. Amen. Bisi orang ninga aku? Yes. Baka kitai, baka orang ke bujang dara, okay? Sida iya mesti serious enggau pangan diri. Nah ya, amat enda? Tenti sida iya enda serius enggau pangan diri, nama reti jaku nya deh? Nama reti jaku nya? Be main aja enggau pangan diri. Nga ngayah ke pangan diri. Kan? Amat enda? Ya. Tang jaku. Leka jaku Tuhan awakka kitai serius enggau Tuhan. Amen. Awak kitai reti jaku serius nya baman amat enggau iya. Ya, temu iya. Lebuh kitai nemu iya. Wow. Ba dinding kitai dia, ba dinding kitai dia baru dah dilekat. Iya nya nilai pengidup kitai CBC. Okay. Pun iya discipleship. Kitai diajar, kitai dipatih, kitai diasuh betumbuh. Disikap. Udah nya disikap. Okey, ba pengujung iya nama kitai deka diperansang, dianjung madahka pasal pemanah Allah Taala. Ya. So, tu leka jaku Tuhan. Amen. Now, dinga tu. Nama kebuah tu meh maya iya pengelepas udah datai ku jaku Tuhan. Anang nganti. Anang nganti. Umai udah mansau padang urus piak umai udah mansau. Ketau meh diatu. Enti umai nya mansau sapa teleba bumai dia diri ke jari. Aku nanya apai Adul, laban nya ketuai agi nya mai. Okey, enti padi udah mansau, enti kitai enda ngetau iya, nama penyadi padi nya apai Adul? Buruk iya okey, nya semua jadi buruk. Tang lebuh maya anu ngetau bisi orang bukai ka ngetau iya. Nama nama utai ka ngetau iya nya dah. Pipit deka ngetau iya nama agi. Tikus deka ngetau iya nama agi. Buntak. Mayuh utai ka ngetau iya amat enda. Mayuh utai ka berebut enggau kitai ngetau iya. Dinga tu. Aku kemari nanya nemu utai tu. Okey. Boboi. Okey. Ku iya madah, bakih iya siku kena ketau orang nya. Aku nentu ulih ngatur surau. Orang tu aktif amai ngena nama-nama iya. Ha? Okay, nama orang nya, nama utai kena iya. Ngena Facebook kah, ngena TikTok kah? Student. Student ceramah. Ukai nama kena iya. Ngena TikTok kah? Okey, utai ti ku aku tu baka siku tu aktif ngena media dikena ngulihka orang. So siku orang ti ulih iya inya kaban boboi. Iban. Iban. Ya. Mimpi Elder Daniel sehari nya. Mimpi iya. Ku iya madah lebuh sebedau sebedau iya datai kitu. Iya meda orang nya bepun ari umur tiga taun. Enda nya baka kuasa pem orang ke jai tak baka ke ngambi-ngambi orang nya. Ya. Iya enda faham nama reti nya. Iya nanya Tuhan nama reti utai tu? Aku enda faham ku iya. Sebut utai kitu. Kita nemu nama? Umur tiga taun nya umur anak ulih belajar ke utai, nerima utai. Ya. So ngagai kitai ti bisi anak dini ah ucuk okey. Dini nu kitai deka nganjung orang nya dah. Ingat anak tiga taun empat taun sida iya enda nemu nyebut enggai. Sida iya enda nemu nyebut nulak utai ke diberi ngagai sida iya. Sida baka sponge nerima semua mua utai kan. Amat dah. Aha. So benih udah di tanam. Udah ditanam. Udah nya bepun ari nya pama benih udah ditanam. Aku nanya kita, benih tumbuh atau kena? 100% tumbuh. Aku ngasuh kita pansik ga. Laban sebedau umur sida 18 sida enda ulih. Tang aku kesuh kita nanya. Dini endo umur orang 18 taun dini endo sida belajar? Dini endo dek belajar? Matrikulasi Labuan. Ya, Labuan. Tanya lecturer dek. Nama utai ti nyadi? Kebuah aku nemu laban siku siku lecturer dedin kemari telefon pastor kita nemu nama dek nemu nama utai ti nyadi diatu laban nya bakih. Wow. Pulai nunda tau makai enggau indai enggau apai nya ya. Enda tau begulai mangkuk enda tau begulai periuk. Nama mah anak ku beketu ku ina. Nah. Eh nadai ngawa mah kenu ko kedua iya ga. Okay. Hello, bisi orang ninga aku? Eh. Pemujur anak kitai begantung ba apai indai. Enti nuan anak serius enggau Tuhan, nadai nilai ti kaul enggau Tuhan, ngena leka jaku mudah aja nuan. Ya. Ni ku bala anak mah. Ha, nya jaku mudah nya dah. Ya. Ni ku sida mah nya ga pengidup sida. Ya. Oh. Ni leka jaku pengamat jaku Tuhan ti ditemu kitai ti ngelepaska kitai dah. Jaku Tuhan nyebut, enti nuan nemu pengamat, pengamat ngelepaska nuan. Where is that truth in your life? Are you serious enggau Tuhan? Leka jaku Tuhan dia madah mayuh okey gawa lebuh agi siang. Padang enggau sepiak gawa lebuh agi siang. Siang reti nya ja kitai bebas madah ke pasal pengamat tu. Nah ya, kitai bebas, kitai bebas madah kin kitu semua. Tang datai maya iya. Datai maya iya kitai nadai kebebasan agi. Ya. Tau ke ha, diatu nyau majak dikumbai orang cashless. Reti nya nadai ngena nama? Nadai ngena mata duit. Okey, mulai ngena tu, ngena apps, ngena handphone, ngena nama enda kad. Datai satu hari ila, tu udah digaga orang diatu ngena chip. Nemu jaku chip? Dengkah orang ba Ba lengan iya tauka dengkah ba kening iya. Heh, tu benung nyadi diatu ba Amerika dedin. Benung. Tu udah digaga lebuh maya um, maya Biden kemari. Nemu jaku Biden? Sapa Biden dah? Maya Obama kemari. Ya. Obama lah. Okey. Udah digaga sida ya. Ba kitai Sarawak diatu mayuh ngena apps diatu. Ya, apps tu, apps nya ngena tu. Ha ha. Dinga tu jaku Tuhan. Ba pengujung dunya Tu utai ti nyadi ngagai anak Allah Taala. Ada ke kitai ka nerima chip nya? Atau ke kitai nyebut laban ti nadai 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 nya laban leka jaku nya mudah dengan nak lenyau te nya da amat mudah ke nya pama da lekat ke ba isi. Enda iya enda nemu lenyau. Lekah dia pama meli utai unyul ke jari nya. Meli meli utai nyah tu kening aku nya. Okey. Kening dah cup kan? Ya. Okey. Tang aku nanya kita, kati kita ka ngasuh tubuh kita engka dengkah chip? Aku nyebut anang. Laban bisi tanda 666. Ya. Tu poin ketiga. Nya kebuah kitai mesti bisi ngembuan runding ti positif. Sebut leka jaku runding ti positif. Nama kebuah aku nyebut leka jaku tu runding ti positif? Nama timbal positif? Negatif. Enda iya? Tu gambaran ti chukup badas amai. Ba maya next gen kemari aku ngasuh sida iya nang amat-amat ngenyan nama. Nama asuh aku nyan iya? Sapa ngenyan buah anggul kemari? Ha? Dylan. Ni Dylan. Oh sisi lemai. Dylan enggau uh, Neil kah? Uh, Ruben Neil, okey. okey. Ya, anak Nelo, okey. So seduai ya, nang diasuh aku ngenyan nya. Nama kebuah ngambi ke sida ya ingat. Udah nya pilih orang ke besai-besai ditu, sapa besai kemari? Siku orang Sabah, siku kita Sarawak, sapa orang Sarawak? Okey. Udah nya, orang nya baka ke gegasi, udah nya pilih ke ngau ke remua sida nembiak nama sepuluh iku demua ditu. Lalu ku madah enggau sida iya, Now, tu diajar ba penyampau 13. Leka jaku dia tuha, Tuhan atauka Moses ngasuh 12 iku pematau menua nya matau menua. Semua sida iya meda, meda Proof, menua nya chukup balat badas sampai orang dua iku ngenyan tangkai anggul empa pemanah menua nya din. Tang nama agi, tang orang ke diau din bebesai nya ke disebut baka gerasi, besai-besai kering-kering. Lalu sida iya nyau ngelangkung utai tu, leka jaku Tuhan dia madah sida iya nyau bula. Madah kitai nadai jalai kitai ulah kin ke, ku sida iya. Kitai tu dibanding orang nyin baka buntak. Enda ulih sekali kitai ke mua kin. Tang dua iku orang ti benama sapa nya? Kaleb enggau Joshua, penyampau 14. Ba Kaleb enggau Joshua nyebut utai munyi tu. Indah lebuh seduai nyebut, laban maya nya orang mayuh nyu ninga ke 12 eh, ninga ke 10 iku orang nya. Dinga menyadi, jaku ti negatif ulih mempengaruhi pengidup orang, ngasuh ati orang melintang. Nemu jaku melintang? Nama jaku melintang? Aku nanya orang ke biak. Okay, nadai jaku orang lama udah jaku nya udah. Okey. Okey, nama reti jaku melintang? Ha, kucil kacil, okey. Okey, nama reti jaku melintang? Nadai direction. Okey. Ha? Nak nama tarik? Ati melintang nama indai? Enggai mending ke orang amai nya neh. Okey. Ati ti melintang enggai merening ke orang ku iya. Okey. Ngasuh ati iya nyu teputar. Enggai ninga, enggai mending ku iya tadi. Ya, ati iya melintang ngasuh ati orang bukai mula iya sida iya gagit ati oh Tuhan besemaya enggau aki kitai Abraham. Besemaya menua nyenpu kitai. Tang datai sepuluh iku orang tu madahka sida iya nadai jalai kitai ulih kin. Reti jaku nya, sida iya ngumbai jaku Tuhan ti dipadah ngagai Abraham nya bula. Sida tu, sepuluh iku tu, hampil-hampil ngubah sejarah orang Israel ti deka nuju menua Kanaan. Dinga tu menyadi, nama utai dipeda kitai ditu? Jaku ti negatif ulih muntangka, ulih ngasuh sejarah kitai nya tepantup da dia. But we are the history maker. Is it true? Kitai sepatut iya pengaga sejarah. Ya. Ukai ngetu ke sejarah ba maya nya. Anang kitai kin kitu. Kitai tu baka buntak dibanding ngagai orang nyin. Tang nama utai ko Joshua enggau Kaleb dah. Jaku Tuhan madah, Joshua enggau Kaleb seduai iya bisi roh ti nyelai agi ari sepuluh iku nya. They have one kind of spirit. Roh nama nya dah ti bisi ba seduai iya? Aku nanya, roh nama ti bisi ba seduai iya? Ti ngasuh seduai iya tepeda ke Utai ke dipadah Allah Taala ti ngasuh ke tepeda ke enggau iman seduai iya nama disemaya Allah Taala enggau aki iya Abraham. Roh nama nya? Roh nama nya? Roh Allah Taala ti bisi ba seduai iya. Amen. Lalu nya ti ngasuh seduai iya ulih nyingkang enggau pengarap. Lalu nya ti ngasuh seduai iya ingat jaku nya ti nyadika lalau tenggau singkang seduai iya. Lalu peratika ba Penyampau 14. Laban seduai nyau frust, padah surah sepiak frust. Lalu lebuh iya mementangkan kebenaran nya, madah kebenaran nya, nama pengawa seduai iya? Seduai iya nyarikka baju seduai iya. Amat enda? Nama kebuah seduai nyarik ke baju seduai ah? Awen, nama kebuah nyarik ke baju seduai ah? Ngagai bala kitai, nama kebuah seduai nyarik ke baju seduai ah? Enti orang nya nyarik ke baju sebedau iya madah ke pemenal nya, nama reti jaku nya dah? Ha? Ingat, tadi iya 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 ninga utai ke negatif belama. Ninga utai dipadah orang nyin nyu udah bambi ke batu. Tu kai langkung uji bacha jaku Tuhan ba Penyampau 14. Orang nyin udah ngambi batu ka nikau Musa, ka nikau ketuai. Wow. Dalam tu nyu baka ke baka main langkung tu au. Dalam runding aku nama orang nyan ko iya. Ya. Orang nya negatif amai. Semua utai enda ulih magang. Cari ke baju iya. Ku iya madah, enti Tuhan besemaya enggau kitai, menua nya empu kitai, menua nya endang amat empu kitai. Wow. So nama utai dipai ku peda kitai secara gereja? Ya, nama semaya Tuhan ngagai kitai? Anang merening utai ti negatif. Mayuh, mayuh, mayuh utai ti negatif ka nekul pengidup kitai. Mayuh. Tang belajar merening jaku Tuhan. Tang belajar merening nama utai ti ku iya. Amen. Nama utai ke jaku Tuhan dah. Jaku Tuhan madah, Nuan ulih ngereja semua utai dalam Tuhan ti nyadika penulung kitai. Amin. Amin. Tang kitai deka meda utai ti muntang. Semua utai ti muntang. Tang pengarap, kati pengarap kena ngeringka pengarap ba utai ti muntang, ba utai ti mudah? Enda. Ba cabaran iya. Amin. Enti utai nya nadai cabaran, reti nya ukai pengarap ti dibai kitai kia. Peransang aku, iya nya awakka kitai belajar merening pengawa tas ya, pengawa tanggungjawab ti diberi Tuhan ngagai kitai enggau positif. Bepegai ba pengamat leka jaku iya. Amen. Bepegai ba nama? Pengamat leka jaku Tuhan ti nyebut, Aku ulih ngereja semua utai dalam Tuhan. Kepenudi andal puin aku ditu, iya deh nya dambi aku ba bup Joshua, bab ti kesatu. Joshua leka jaku Tuhan dia madah, ya, kering sereta berani. Okay. Kering sereta berani. Nama kebuah Tuhan ngajar, madah, nangkan Joshua ngasuh iya kering enggau berani? Nama timbal kering enggau berani? Ha? Aku nanya baru, nama timbal kering? Lemi. Nama tinggal berani? Timbal berani? Takut. Takut ngasuh kitai timpang pendiau. Takut ngasuh kitai enda tekerejaka utai. Takut udah ngaku sebedau nurun ngaku derempu alah. Sebedau orang main bul nadai jalai kitai tu alah lagi. Alah meh ada. Amat enda. Sebedau beperang nadai jalai alah kitai tu alah meh ada. Enda iya. Enda nguji takut nguji. So leka jaku ditu sekali dak aku nyebut penakut cripple. Reti jaku nya mencacatkan kitai. It cripple your life, it cripple your faith. Ngasuh iman kitai nya enda kering. Cripple. Nemu jaku cripple kan? Ya, cacat. Ngelemi kitai. Okay. So jaku Tuhan madah kering sereta berani. Lebuh kita kering sereta berani nya ti ngasuh kitai enda limpang ke kiba, enda limpang ke kanan. Nama kebuah? Kebuah iya sebedau nya Tuhan bejaku, Bacha bup adat siang enggau malam. Sida mengkang bepegai ba pengamat jaku Tuhan. Ku nanya, kati nuan bisi bepegai ba jaku Tuhan? Aram kitai bediri. Are you playing church or serious? Kati kitai amat bepegai? Sampi aku awak ke kitai amat bepegai. Sampi aku awak ke kitai amat-amat kering enggau berani dalam Tuhan. Sampi aku, yes. Tu mah maya iya. Kitai bamat-amat enggau Tuhan. Don't go for temporary things. Go for eternal. Anang semina kitai nyuluk utai ti sementara ba dunya tu. Aku nandu nya baru. Anang semina nyuluk utai ti sementara. Tang juluk, tang target iya ti kekal belama iya. Iya ti sementara diungkup semina ba dunya ti sementara. Iya ti kekal diungkup ba dunya ti kekal. Siti ni pilih kitai. Utai ti kekal ditentuka ulih pengawa ti dikereja kitai ba dunya ti sementara tu. Utai ti kekal ditentuka ulih pengawa ti dikereja kitai ba dunya ti sementara tu. Where are you now? Make yourself right before the Lord. Dini nu kitai diatu. Awak ke kitai ngelurus ngemetul ke pengidup nyebut tu mah maya iya. Tuhan kena pengidup aku. Kena pengidup aku Tuhan. Haleluya. Jesus nuan meda. Jesus nuan nemu. Tiap-tiap iku bala anak nuan ti bediri ditu Tuhan. Lalu sampi aku awakka nuan ngelawa tiap iku bala kami. Awakka nuan ngelawa tiap iku kami Tuhan. Awakka pengidup kami Jesus enda sama enda sebaka enggau iya ti ke udah enggau iya ti ke lama. Jaku nuan madah iya ke lama nadai agi lalu iya ke baru udah datai. Lalu awakka iya ke baru nya Tuhan terus betumbuh. Lalu awakka iya ke baru nya Tuhan ti amat serius enggau nuan. Lalu awakka ke baru nya ti berani ngenjukka pengidup ke dempu. Ngenyuk ke pengidup diri empu dikena nuan. Semua pengawa ti dikereja sida iya, pengawa badas nya Tuhan, nadai pulai ke pengelebu. Nadai pulai ke pengelebu. Tang nya pulai ke penguntung. Laban kami nerima upah iya ba maya ti ka datai. Oh, haleluya. Bapa engkau mengenalku lebih dari siapapun. Engkau tahu ceritaku dan isi hatiku. Tak peduli masa lalu, Engkau tetap memilihku. Ubahkan ku, sempurnakan, jadikan gaya indah. Kini aku percaya tiada yang mustahil bagimu. Kuasamu kuatkan ku saat ku berharap. Kini aku berserah pada rancanganmu bagiku. Ku ikuti panggilanmu, ku kan setia sampai akhir hidupku. Engkau Bapa, Engkau mengenalku lebih dari siapapun. Engkau tahu ceritaku dan isi hatiku. Tak peduli masa lalu, Engkau tetap memilihku. Ubahkan ku, sempurnakan, jadikan yang indah. Kini aku percaya tiada yang mustahil bagimu. Kuasamu kuatkan ku dan saat ku berharap. Kini aku berserah pada rancanganmu bagiku. Ku ikuti panggilanmu, ku kan setia sampai akhir hidup dunia. Ku kan setia sampai hidupku. Enti nya sampi kitai, aku ka sampi begulai enggau kita uji diri ke jari. Kita nyebut Tuhan aku ka setia. Tuhan Jesus nuan meda jari anak nuan. Aku Tuhan meda jari lebih agi meda ati anak nuan Tuhan. Tuhan pagi tu nuan ngelawa tiap iku sida ya Tuhan Jesus. Awakka pengidup kami terus setia dalam nuan Tuhan. Seliah seliah ke kami ari utai ti tau tau muntanka pengidup kami. Pagi tu Tuhan, awakka urapan ti baru datai ngagai tiap iku bala Tuhan. Awakka urapan ti baru datai ngagai tiap iku bala. Jesus terima kasih. Jesus tu pengidup kami. Awakka kami terus setia datai ngagai ngagai nuan sepemanjai pengidup kami Tuhan. Lalu dikena nuan enggau luar biasa. Tekena nuan enggau luar biasa ngereja pengawa ti besai dalam nuan. Jesus terima kasih berkat tiap iku anak nuan. Berkat tiap iku kami Tuhan. Enggau berkat ti datai ari nuan pagi tu. Roh Kudus mengalir diatu. Come right Holy Spirit come. Come right now. Hallelujah. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Kata Roh Kudus. Hallelujah. Terima kasih Tuhan. Datang Roh Kudus, kau ku rindu. Terima kasih Jesus. Dengan minyak yang baru urapiku. Mengalir penuhiku, mengalir pulihkanku. Kuasamu bebaskan hidupku. Datang Roh Kudus, datang Roh Kudus, kau ku rindu. Dengan minyak yang baru urapiku. Mengalir penuhiku, mengalir pulihkanku. Kuasamu bebaskan hidupku. Satu yang ku rindu bersekutu denganmu, bawaku lebih lagi tinggal di dalammu, nikmati hadiratmu, jamalah seluruh hidupku. Kuasamu mengubah hidupku. Satu yang ku, satu yang ku rindu bersekutu denganmu, bawaku lebih lagi tinggal di dalammu, nikmati hadiratmu, jamalah seluruh hidupku. Kuasamu mengubah hidupku. Ya Tuhan. Pagi itu kami merelakan hadirat Datai Roh Kudus Tuhan ngagai pengidup genap iku kami. Tuhan penuh ke segenap pengidup nembiak Tuhan pagi itu enggau Roh Kudus Tuhan. Mengalir Roh Kudus mengalir. Penuh ke pengidup kami, seluruh kehidupan kami, seluruh kehidupan nembiak Tuhan. Dipenuh ke enggau Roh Kudus Tuhan. Tuhan terima kasih. Urapan baru terjadi. Oh, urapan baru datai nyadi ba genap iku kami. Jesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke pemanas Tuhan. Terima kasih ke leka jaku Tuhan. Terima kasih bagi Tuhan ke perniang kami baka perniang Joshua enggau Kaleb. Persenian kami nya perniang utai ti diasuh Tuhan peda kami. Oh ukai utai ti diasuh dunya tu peda kami. Perniang kami nya perniang utai ti besai ti enda ulih dikereja enggau pengeriang sereta pengelandik kami. Tang enggau pengeriang ti datai ari Allah Taala, enggau saut ti datai ari Roh Kudus, enggau pertulungan ti datai ari Kudus empu, kami ulih ngereja nya. Kami ulih tepeda ke utai nya lalu kami ulih bempu ke menua nya. Tuhan terima kasih. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih ke jaku nuan. Terima kasih ke semua janji semaya nuan. Janji semaya nuan nya amat lalu janji semaya nuan nya nyadi ba pengidup kami ba gereja CBC tu. Ba ruang bilik CBT. Ba ruang bilik genap iku nembiak nuan. Ba anak kami. Ba generasi nembiak kami. Ba generasi tubuh kami ke diatu. Utai nya nyadi. Terima kasih Tuhan. Kami deka setia sampai ke pengujung. Sampai ke akhir kehidupan kami. Lumba kami iya nya lumba pengarap. Lumba kami iya nya lumba utai ke diasuh Tuhan peda. Ti asuh Tuhan atas gagai kami. Ti asuh Tuhan gagai kami sampai ke badan iya. Tuhan terima kasih. Mulia ke nama Nuan. Dalam pengelemi kami, saup kami, laka kuasa Nuan makin nyadi nyata. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Lalu pagi tu pemulai kami Tuhan nyaup kami Tuhan ngering ke kami Tuhan negap ke pengarap kami Tuhan ngasuh kami kuat gi ari ti ke udah. Terima kasih Tuhan. Jadikan kami terang Tuhan. Jadikan kami saksi Tuhan. Jadikan kami penampak Tuhan. Jadikan kami garam Tuhan. Anang ngasuh nembiak nuan alah ngagai utai ti ngelingi sida iya. Terima kasih Apai. Uji ke nama nuan. Dalam nama Jesus ti pemadu bekuasa kita semua udah besampi. Semua nyebut. Amen. Haleluya. Kita jari ke besai ngagai Tuhan. Lalu pagi tu ku ngangau ke menyadi Adul meri jaku gerah. Okey, au duduk sekejap. Au kitai bisi jaku gerah tang sebedau nya beri mulia ngagai nama Tuhan. Amen. Aku pechaya pagi tu bisi utai ti baru deka dikereja Tuhan ba setiap pengidup kitai. Ba iya nya secara peribadi indah nengah setiap iku bala raban kitai. Ya. Nyadi kitai ka meda jaku gerah nama utai ke deka dikereja kitai uhh sepemanjai minggu ti deka datai tu. Ya. Okey training uhh global tu uhh asai ku sambung ari ke udah uhh udah lalu kitai terus nerus ke iya begulai enggau uhh speaker Doktor Allen ti uhh deka ngajar kitai ba endur tu nyadi bisi uhh mayuh bala kitai ti enggau. Enggau kelas tu nyadi tu chukup badas kena kitai nyikap diri iya baka leka jaku Tuhan pagi tu nama utai ke deka difokus kitai kitai deka mansang iya deka mai berita manah Tuhan nya iya ke deka dikereja lalu nyadi tu siti kena kitai nyikap iya kena kitai nyikap ngagai nyadi kitai ka beperang ti kitai nadai senapang iya nama utai ke deka ditimbak kitai iya tang tu nyadi ke senjata dikena kitai nyikap diri empu iya dalam pengawa ti deka dikereja Tuhan nengah pengidup kitai. Iya meransang bala iya ke enggau lalu dua hari bulan lapan iya hari enam iya kitai meda jam iya berengkah ari pukul semilan setengah pagi iya berengkah ari pukul semilan setengah pagi asai ku sampai lemai. Ngesang ngelama tu sampai lemai. Ya. Jadi manah lalu awak ke bala ti ulih datai maya nya iya ke nadai bekereja tauka iya ke deka enggau tau ulih datai ya. Okey, au tu gempuru besampi ti mengkang digaga kitai lalu terus digaga malam hari tiga lalu gempuru house group kitai mengkang digaga hari lima lalu terus meransang kitai indah bala ti enggau gempuru besampi malam hari tiga munyi ku aku ngelama tu ti kitai deka meda pengawa ti besai terus nyadi nengah pengidup kitai lalu jari Tuhan terus bekereja awakka pengarap ti bisi ba kitai lebuh kitai ngempung iya indah nengah pengawa kitai besampi aku pechaya nadai utai ti enda ulih kitai munyi ku jaku pastor tadi aku ingat Pilipi 4:13 Aku ulih ngereja semua utai di dalam Tuhan. Ya, di dalam Tuhan. Ukai kitai, tang di dalam Tuhan. Nya ya, awakka kitai ulih ngenataika diri empu indah nengah house group house group kitai. Aku pechaya mayuh utai ke deka dikereja Tuhan nengah setiap pengidup kitai. Amen. Asai ku nyangka uh, bala ti nadai house group ti deka enggau Asai ku manah ulih madah ngagai gerija tauka bala ketuai ti ditemu kitai. Ya di dini di endur asai ku mayuh house group kitai asai ku nyeka di serangkum menua Kuching tu bisi setiap pelusuk iya. Ya dini endur kita diau ya madah ya baru kitai nemu enti kita enda madah enda nemu meh kitai pia iya ya. Jadi nya gempuru kitai. Okey sik. nengah bala house group mega ya sehari tu Kota Sentosa Batu 8 K. Terima kasih mega ngagai semua bala ya kitai meda ba endur kitai beresi kitai beterima kasih ngagai semua bala raban ti ngambi bagi bekomitmen meresi gerija untuk kitai begempuru ya laban ba endur ti badas ba endur ti beresi kitai ngasai ke mega oh ya ngelui ari utai ti diperagam ke kitai iya nya hadirat Tuhan ya jadi nya utai ke nyadi lalu awak ke idal sehari tu iya nya Batu Lapan enggau Kota Sentosa lalu ingat ke minggu dudi awak ke ngingat ke pangan diri nyangka enda ingat baka kami kadang selalu enda ingat kadang ya jadi kitai mengkang ngingat ke pangan diri ya okey. Okey, au nya uh, jaku gerah kitai ya. Jadi awak ke kitai uh, terus merening nama utai ke udah uh, didinga kitai pagi tu nya nyadi ke pengering ya aku selalu ingat ke uh, Joshua nama kebuah Tuhan selalu ngingat kering serta berani laban aku percaya iya nguna pengering ti amat-amat ari Tuhan. Enti iya kering Tuhan enda akan ngingat iya baka nya. Tang ketegal iya lemi, Tuhan seruran ngingatka iya. Lalu nya awakka nyadika peringatan ngagai semua bala kitai. Kitai begunaka jaku peransang ari Tuhan. Awakka kitai mengkang kering sereta berani. Indah dini endur kitai nyingkang. Enti kitai lemi, kitai tejelepi. Ya. Tang enti kitai kering, Tuhan ti ngangkatka kitai. Ya, ukai pengering kitai, tang pengering Tuhan ti enggau kitai. Ya, nyadi enggau tu, gempuru kitai nangka tu, awakka Tuhan terus merekatka kitai, pulai enggau pengaga, pulai enggau pengelikun, lalu pengelantang enggau Tuhan. Terima kasih Apai. Terima kasih ke pengasih Nuan pagi tu enggau kami, leka jaku Nuan ti chukup badas meransang kami, ti nyadika pengering, ti nyadika senjata dikena kami bejalai Bejalai di dalam pengarap enggau Nuan, Tuhan. Kami deka meda, oh, utai ti ditujah kami nya, oh, bisi bekau, bisi bagi iya, laban kami deka awakka endur nya, endur tujah kami nya, diempu Tuhan, lalu mulia Tuhan bisi dia. Terima kasih, Apai. Berekatka semua bala raban kami. Berekatka dini-dini endur kami. Indah semanjai minggu tu, Tuhan, nama utai ke dikereja kami. Kami ngelakka awakka Tuhan ti megai jari kami. Ngiring kaki kami, awakka kami enda limpang ke kiba limpang ke kanan. Terima kasih Apai. Mulia basa enggi nuan siku aja. Semina di dalam nama nuan, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami udah besampi. Amen. Okey, terima kasih Tuhan berkat ke semua kitai.